Natural Samoa water, the taste of nature. Tula sunga i le whawhengainga, whiora i le tamaitai tui pāre mea, le mamalu o le minista o le kāpeneta, whapea minista lango, sui o malo mai whafu, tātou paanga masani, whapea le paia ua awhia mo poto i le nei tai au mātango whie. Sau se taimi, sau no le awhia ngai le taitai o le atunu, o toa atu leo so matu pala, a meise le Faailo, o ngā ote o le nei asu. Tai Manuia and warm greetings. On behalf of the Honourable Prime Minister, ne whionga ia Lauio le Maliatoa, he wetea Polata Ibao Fosi Smith, who also chairs our Festival Organising Committee. I would like to welcome everyone this morning to the official launch of our Measina Festival. Our Honourable Prime Minister will formally address and acknowledge you all in a few moments in his keynote address to officially launch our festival and reveal our logo. We appreciate you all joining us today, but as is the norm in all that we do, we firstly seek and invoke our Heavenly Father's blessings for our event this morning. Ia o leo lea a mata le tātou pōkalame e peona fufuaina mo le nei tai au, e pei ona masani ai ia e mua lava se tātou tausanga i le tua, o moni la au i whonga a wala na wha malunga i le tātou wha moe. Mai wala awa tuai ma te Faalauiloaina i lau sunga i whawhengainga i a se lala lo manawai le ka le sia e whaparotonga Kirisiano Samoa Vestai a wasi tātou talo e talalo ia le tātou whamoemoe. Yeah, greetings and talo whalama. Ia le anga le leo le le, ia, te tai manuia mai soi fua mo le ola, ia o tutu langa whalupe le nei tai au, ia, ala whai mai e whanonga le lei, tātou Feiloaiga e tusol whanonga mo e ola nei tai au. O le tāpua inga i le tua, tātou pese masani, lo wali i wa whawhitai. Lo wali i wa whawhitai.
tusi o whāta o tom tā upo e lua sifuru ma le lua, alo na whai upo e lua sifuru ma le valu e whapea. Awana isi ile tua o e mai le mawau na whaia e o mātua. Do not move the ancient landmark that your fathers have set. Proverbs 22 verse 28. Tara whea ngai le lei lava upu sa o whaitawina. Ma le wha moe moe o le nei aso. Na le wha moe moe. Ya, le u tātou o mai poto poto. Se I te tala ina ma Faalauiloaina le loko. Po le Failoaiga le Measina Festival. Wha manatuina o whātūwhunganga. Maanga nu o si o tātou o tunu. Ile vai tau o le whenga inga tuai. Vai mai o tua o isa whaelonga e na e whanua. Tu ina mai e le tuai a inga te tasi. O le ave se ina lao tua oi. Sa vea maamionga le tonu. Ma le whaaloalongia o Measina tua a. O leo whamanatu mai upo le poto so le mona le nei tai au. O wai ave se ina le tua oi tuai na wha tu ina e o tama lona winga. E lena o le tala noa e si tua oi o whanua. Ai o lona wha moe moe e tātou whaaloalongia. Tausi pui Measina na tu wha solo mai o tātou tua a. O tua oi tuai whaelongai o le tala anga o le whasino manga. Ma le o langa sa whaavai e sa moa. O le tua oi tuai o tātou wanu, o tātou ngana, o isi whaatūwhunganga, o Measina ia sa tu wha solo mai e tua au a vea ma whaasino manga o si o tātou utulu. Whina ngano le tua. Ia aua nei tātou manatu whātou waa. Pe la whaai nei Measina, ai e tausia ma whaongai au wala e vi ia ai le tua. For the sake of our non-Samoan speaking, Samoa's heritage is a precious gift from God. The Samoan language, the Samoa, love, service, and mutual respect are treasures that define who we are as Samoan people. These treasures should not disappear because of the changes of the world. Rather, they should be preserved and passed on to generation with wisdom and faith. The local being launched today serves as a reminder to everyone. Whenever we see this local, let us remember the responsibility that has been placed in our hands to protect and to preserve Samoa's heritage. This responsibility begins in the family, continues in school, in the church, and throughout our villages and communities. The city is Feiloaiga. Feiloaiga is a local po se Faailo te manatu. Faiele is a local. Le lopo fea nga ia se fa moe moe. Fa be na fa le tangata Samoa. Faia ngalo ana Measina. Fai ngo fie foi ona ngalo lona fa sino manga. O loco po se Faailo Elena o siata e va aia e mata ai o se Faailonga e tau mai to tonu o tātou loto whamanatu mai e pēr o ai tātou o whea tātou te o mai ai ma le tiute o tuina mai e le atua tau sia ma whaasao ina Measina Samoa mo tukulanga o le lumanai tātou iai le nei tae ao mo le tatala ina o le loko o le Measina Festival a wane i ngalo e lena o le tatala ina o se Faailonga e lena o le tatala ina o se Faailonga ai o le toe whaafouina o le tātou tautinonga le an tautinonga ia tausi whaapele Measina Samoa ia vea le nei loko po le Faailo ia e tu whaatasia ai Samoa e whaamanatuina o whaatufunganga maanganu toe whaamausalia i fwoi le tātou nau e tausia Measina ua fōai mai e le atua mo Samoa. Ma ia tātou sita e whionga le atua whai mai aua e te ave se ina le tua oi tuai na whaia e o tama.
Whaatūmau ina pēr le ngana le anganu ma Measina Samoa. Ina ye loe tupulanga o lumanai. Loe tupulanga o le tamau ainga o Measina ua foa i mai le atua si o tātou aturu. Manu ia tele whaiva, o whionga le ali palemia, te whono ma le Komiti le Measina Festival, manu ia le wha moe o le nei tai au. Mai se ai o le vai aso o lumanai, o le Measina Festival, wha manatu i nai wha atufunganga, maanga nuu a Samoa. Te o tātou te tālu. Our Heavenly Father, we have come before you this morning with grateful hearts as we gathered for the launching of the local of the Measina Festival. We thank you for the gift of life, for the beauty of Samoa, and for the rich heritage and culture you have entrusted to our people. Lord, we dedicate this local to you. May it be more than a symbol or an image. May it serve as a reminder of our calling to cherish, protect, and celebrate the treasures you have given us through our ancestors. Bless the Measina Festival, that it may promote unity, respect, and pride in our Samoan language, arts, traditions, and customs. Whamia la o fio i te tai o sio mātou tunu o mātou mafuta i le nei tai au. Whamia la o fio i lanto umasa ngā lulua i mara whamaoni, ta pena le nei whamoe moe. Vea lato ngā luenga, whātinonga o malawa le nei whamoe moe. Vi ai lo suafa, whaamalo si ai le whaasino manga o Samoa. E soa ni mai, na ia mātou tū whaasolo atu ma le whaamaoni Measina Samoa I tupulanga o le lumana. Ia tutupu ai fo ia mātou whanau, lātou tausia, whaawau pēa nei mea alofa mo tausanga o le lumana. Faalauiloa le nei loko I le nei tai au, vea ma musumusunga I tangata Samoa umai manatua, o Measina Samoa, o mea alofa tā ua mai la ua fio. Ao se tiu te fo I o wala awina I mātou, poi ma whaatu mawina. Mātou te tu ina atu le vai aso le Measina Festival I o awanga le lei. Whaatonu whalau pēa lo wanganga, o lauwhi le mō, lau puinga ma u whaamanu yanga I tele, por kalame uma o le nei whaamanu tunga. Mātou te talo lea, mātou te fia te talo whaatasi le te talo na e awa mai. Lo mātou te mai o le langa. Sunga le Feiloaiga ma fo le talo mo le talo sanga sulai lenga le o tato sisi ese le tato fama moi ia ma mo le apel le o ma tato tfaia te fa fo le inga ia te ia to mai langi pe manu mo la sunga le Feiloaiga e wala wina. The next part of our program is our
Honourable Prime Minister's keynote address. So ma le Faalauiloaina e tapai o fionga le tai o le atunu, o fionga le palemia ia walo sananga tu. Atalo fatu ma le laufonga fifia, la me te liliwa I lo tu tamtau, lo tu mabale, talofa with a smile. Shake a hand with the person next to you and say, good morning, how are you? How's your life in Shua? Lausunga le teitai o sauninga, lausunga Reverend Seilala lo manubai. Io lau fionga I le sui palemia, Minister Kapeneta, Minister Langolango, Tainane Diplomatic Corps, Tato sponsors, Tato development partners, Matanta Umalava, Watato Mafuta Linita Manuia, Fatalo Fatu for the Leo Samoa, Malorse for Manuia. Le Paia, Samoa, Yonatulanga Falupe, Watato Mafuta Lineaso. Mamalu fa tala le lei, mamalu fa le atunu, tainane mamalu fa le malo. Tainane foi le tapua I le mai mo mai Samoa I tawhai fia I lunga upenga ta whailangi, Samoa nei matunu mamao. Ai wautula I le nei tai au fau, pa aftai le tua I lo na lofa ma lo nanga le lei. O maua nei lau ta ua. Se I whaatino ai le wha moe na taupule, ma whalangi, ma whatu le whina ngalo le tātou whainga malo. Ina io tātou whatuina se vai aso whapitoa. I le toe whaamapueina, ma tātou toe mana tunatu, ia Samoa, ia natu, mana nganu. Feiloaiga leo whai mafonga tāmu moli o le Komiti, whafoe o le tātou Measina Festival. E mamoli atu ai le nganga whawhtaitele I lau tapu I mai Samoa. Pa ia lava lea wainga ma lātou tama mo lātou wainga. I le usonga atu mua mapule, I tu au ma lātou ainga I le tai ma le waa o fonti. A pia foi le tapu inga maua tātou uso sae tu tuila mamanua whainga malo, moli atu mātou mo ngā lofa le nei tai au. Au le tai au le nei o se tasi o tai au tu matila, I fuafuanga alwa mamao ale tatou malo. O na wa el tau wha ma le whaatulangana, futia wa sola maso walu. Ma le ala fua na tatou whaatuina I fo I whainga malo o mawai atu. E te tau o na iai se vai aso whapitoa. E tatou te whai ai le tūlanga o le whaamapu e ina o tatou anganga o le Faalauiloaina o Samoa. I Samoa nei matunu mamao. Ia matu atu iai mataimi ta ua whapene I tātou te toa manatu ai tū maanganu ua Samoa. Tōru sfurtau sanga taluai sa tātou tau awa mea mai ai le whaatuina o le tātou Te Wila Festival. Mai le mawhai ei fo ina whaangalo ngā luenga le lei sa whaatino I le nāteini. Tātou whirwhiri ai se fungala au, tupu I Samoa, Lona lanu mea mata o na lau mumulo na fua. Tā tātou whaongaina I mea tele. E a vea ma tātou fungala au, ta wele tātou atunuu. I whalanga mai le Pasifika ma le lalangi atua wa tofu al Pasifika ma na fungala au. Tā tātou whirwhiri ai le te wila, e whai ma tātou fungala au. Sa tātou whaongaina le tele o teimi e. Ta pena ai le atunuu I so se whalapoputonga, po so se occasion whabitoa. Te unga whale, te unga whalsa, ta sui ei ula, ma ta pena e to tofa matango fie mai Samoa atoa. Tātou wāwaila le tā ua fo le nāteng. Whamapu e ai le tū langa le wha matango fie ino Samoa, whawa ai ma nuu ma fianga. Ma tātou wāi ei le ola lau siusi o le te wila I Samoa. Ai ei le teletonunga, e le te tau o na ngata I le vai mamao, mo le lumanai. Wa te tau na tātou tilo, I leisi la asanga peo na sang noa te tai o sauninga. I o tātou mana tua o I whabai, na ta pena o tātou matua. A le tātou ngā luenga, wha lei a tiri. Na mafu ai o na el tō whai swinga te tele wo mai le nei vai tau, ma le tātou lalolangi.
Wai loa Samoa le lalolangi atoa I fungala au ese ma te unga ese. Peitai. Wanga I mai suinga te tele wa tatau o na tātou mata I tūle lei wā mata na tanu mia tātou. Wa tātou wawai fo I swinga o le lalolangi wo mai wa mata ino mai si tū, mai si anga nuku mai whafo. A isi atunu. Wa tāu awo ina tātou toi wha manatu I a tātou lava. O tātou o Samoa. Mai o le tū male anga nuku wha Samoa pe o na Samoa le tai o le Sauninga. E le ai se Samoa o soifua le lalolangi le nei. E le pele I a te ia. Lana anga nuku Bala na tu maleanga masani e masani ai tātou umma. O le ale tu maleanga nuu lea. O le anga nuu na o ao mai ai tātou e o tātou mātua, ma mātua o tātou mātua. Ma e na whana nau mai na amataina Samoa. O le anga nuu o Samoa, e whapele upu. E fatu ia te ia lona whaasino manga maona ala. Ai pele ia te ia ona whaalangilanginga, o aona whaalangilanginga. O ainga o tupu, o ainga o nofo, o ainga o papa, o ainga matama ma ainga tumu mapule. O ina, o le tatou whaasino mangare na, o ai tatou. Tofu uma tatou mai tu malo, suafa, o ainga, o whaasino manga. Ma mea uma na tatou tu tupu mai ai, o tatou le na. Pei tai wa alu le vai tau le nei, wa mata na lolofi mai tu maanga mai vafo. Wa tau na tanu mia ai le whaasino manga o tātou. Ma tātou vai ai wa tātou mātele tau te oe a o isi ngana isi atunu. A wa mata na tātou le loa, wha leo, wha mamafa, wha mama, ia matu langa o le tātou laba ngana. E le ngata i lea, wa mata na tātou o ese ma le fatu, na tapena ele tatou atunuu mai putia wa sola ma so alu. E lava le maua Samoa fa mai o taeao le malamalama ma le taeao le pongisa, le taeao le fufurituainga. A o taeao na mafu ai o na maua le tatou whaasino manga. Wailo ai tama, wailo ainga, wailo fa le upolu o topinga. O mawhoi na tu mata manga ai Samoa, o Samoa lea. Mai o na ao se io o nei. Te soifua mai lava o ilo ainga, wailoa oe. Wailoa lo nu, wailoa lo tu malo, wailoa lo ainga, wailoa le suafa, te fasino iai. Pa fe sopoa ila ia, lena sau no, ia ele te ita i o sauninga. Ia tato mana tua o ia. E te ilo ai tu, e te ilo tautala, e te ilo savali, e te ilo nofo. Ina ia tausi le vata puia. O le vā whealoaloai, fe tausi ai, whealofani ai, ma tausi ai le anava Samoa, o le ale anava. O le iloa wheawatai o leisi Samoa, I leisi Samoa. I re tau whai atu swing o le nei vai tau mo le meu tātou vai ai. Wa mata na le whaatua o ia upu. Wa mata na le iloa le vā o le tangata matua, le tangata leititi, o le tamā, le tina, o le tua whawhine, le tua ngane, ma le tele o whawhitau, lea ua tātou o iai. Lona lua, o le tātou vā I le anga nuu whaatala le lei. Dua se lautau sanga te luai na whiriwhiri ai o tātou mātua. Tasi le tua tātou te tāpua iai, na o le tua o lo ola ma soifua pea. O le anga nuu le nā Samoa. Taeao nei matangiu whengai maleata. Taeao nei whaleu mautuangiangi. Taeao malai ola mana whaonga. Male mau taeao e fia o le tala lele. Le mafu ai o na tātou malu le tātou wanganuu wha le tala lele. Le ai le upu le whapea. Ma malu le tala lele le anganu. Ai pa ia le anganu I le tala lele. Pe lava tātou te whetā ai ai le mautonu ma upu matala tau te olo le tala le lei. O na tātou lolo le amerifi le mua le tua. E sa lani ai tātou umma ma le tātou teritonunga. O le tātou tū ma le anga nuu lea wha Samoa. E malu ai Samoa mo lona lumanai. Lona tolu. O le tātou wanga nuu I le tātou malo. Ona su whātau sanga te luai
Ta pena i o tātou mātua I leanga nuu, tū maleanga e tātou te whamamalu I pūlenga le malo. O a pūlenga le malo, wa iailu na whaavae popo. Wa iailu na ta iala I matanga luenga uma tai tō tasi e le tunu. Wa iai fo le tā penanga ina ia malu le whawhawhenga iai o le malo, o le kalesia, ma le tunu. Le u whawhasenga tu nei, le anonoai, ta ngā luenga tai tasi, o ngā luenga whaatino atu o le tātou malo. O atina enga o aonga toi fu Faalauiloaina whātoanga pai ngā paipa ma so se mea e anava atu ai le tāpenanga le tātou malo ina ia malu mau popo, mau tū, manuia le tunu atoa I so se vaenga ese o vaenga I e tolu o manatu e mai e whātau ai le aso le nei ua manatu ai le tātou malo e tātou te toi tatu lava ma tātou toi tilo tasi le whātaua o tū maanga nuku a Samoa sa tātou masani mai ai. Tā wau na ngalo a tātou whanau le sula tonga. Tau ngalo a tātou whanau le folfola ava. Ngalo I whanau na whaile whaatau. Ngalo I tātou whanau na tū mar tō tō pēl tū o tamaia. Tau si sila mai. O le tātou si o manga le nā, ma le tātou whasino manga le nā. Wa tau au ina wha tafulu launga. Ma wa mata na tū la I e leo le ngangana lea e masani ai lea tunu e tausi ai le vāna nofo ma le vāta puia pe a si upu matala. Ai mei se whesanga inga paolo a inga manu. Ma tū langa masani e whai ai le wha awawina o le tātou wha mamaluina. O le tātou tū ma le anga nuu wha Samoa. O lea ua mafuai o na toi whātū le whangā, tātou malo, wha ngalo le vai aso le nei. E le ngata ina tātou wha wau le wha mata ngofie ino Samoa. I ona vaenga in tātou mai mua. Ai o le ali lifaloa a ngā I le wha mautuina o le tātou tū ma le anga nuu. Ai sea, o tātou lea. O tātou lea. Si sira le maota le nei. Pausanga nei sa no foi tātou matua. Ai tātou te lei liu e fai tātou fale pui ma tātou fale foi e lota e ele air condition mai si me uma. Are tūla vaia ma le nganu Samoa sa ia folau. E a maota o li lau a tūla fale ma me uma whapena. Tau lava no tātou tue mana tuna tupe va ve fea no tātou soifua. Le ano fale ato le fale le nei. O fōlinga ia sa tātou soifua maola mai ai. E le ngata fo i o lea, o le tū ma leanga le tātou ngangana. Ina ia tātou tausisia le vā Faalauiloai, ma le Faalauiloai o tātou tangata. Tātou vai fo i lungo le upenga te whailangi ma le Facebook le nei teimi. E le o Samoa lea. Tātou soifua maola mai ai. Ai sea, wa mata na tātou whaangalongalo ale me lea. Ia, ai a tonu e a vea, le tātou toi whaamanatu le la whai, le vai aso le nei. E a mata atu nei se i roo lava I se si teimi e toi sui ai. Wa manatu le tātou malo. Tātou o mai tātou toi talanoa, a mai a onga. Whai tātou laulau siva ma maulu ma siva e masani ai. O mai ta pena le ale uman ta pena le tātou village nei. Fai umu, fai whaausi, fai vai salo, fai me uma sa masani e tamaiti. Ea mau mai fai uma tu langa o fola ngā ava ma mea ia sa tātou masani e te tonu. Tau sang fau, pau tuaina le fionga le ministawa onga ia matua whaatino le leile tātou Culture Week. Moa onga uma I Samoa I te tonu o le tātou vai aso le nei. Ai ona ua vave tele le taimi, ia ua tātou walu e lava po a swinga la tātou whaia. Tātou whamanatu tupu langa fau leo o mai, langa wa matana soifua leo langa lea. E whai atu a me le lei ai tō mumumu a ma pe eula. Whai atu foi tātou wharisamo fau lai o ai au isi kalepe ngfoanga ngafi. O le ale fau ringo le mele na, e le alua I luma Samoa. Na le tau valea ma le leanga ma avei o e loka le whatpui pui. Le wha solo atu lava le tāpenanga ina ia matango fia le atunu. Ia avea Samoa o se atunu o tātou te fia no nofo ai. Ia avea Samoa o se atunu e fia asiasi ma iei tangata ma
mai moa mai fafo e o mai nei ta fa i le tunu mai ave vo isamo o se tunu e toi fia anga i mai ai le po ia o tatou ainga wa levana ai tau malele ia tunu mamao le o Samoa o le fatu o tatou mai le se o tatou le aso le nei e o fo sunga le faafengainga malana saunoanga after tele e mo mori mai le feau ia tatou ma le talitonunga o tatou lea pe lava na iai le upu le lalolangi le tatou te pepese ai ma tala fo ia isi atunu a le tatou lava mau ne i Samoa o le fatu o le West Pacific o lona winga a fatu o ineina tutupu mātua i tangata i le tatou na mau tau ave per tatou mau na tatou le fatu e ma le talitonunga e mātango fia Samoa mo e umma e ngā solo mai le nei lata e au se teimi i ana suatu leo le fionga sui pārmia e tatala lo ia le whamoe moe ona o le whamautuina o le tatou loko ua tau o se whamanatunga mo tatou te manatu ai o tatou lea o lo iai le ata o le tano ava lea o lo iai le ata o le to'o ma le fue o lo iai fo le ata o le tuinga o le tuinga na e tau te sirifia tofu au tau matuinga a tofu al tangata malona whaasino manga malona tamali anga i to tonu o ainga o lona winga e te tau na tātou pui pui wha perpele ma lio lio wha perpele wha whea pele i upu pele i tala o pele le whaatinonga tai atu i tātou sponsor suma la tō umolo langolango tātou wha moe moe le tō tisi mai le whelanua i atu o la tau o loo langolango ina le nei wha moe moe whaftai muli muli o le tātou loko whelta malentu sia loko sau lu mai sau kuru mai a mais tātou patpatere le tamari rea whamanuia le atua i lo mafo wha. Ma ia tere lisi loko le lei te tusi ina wa lewa e tusi fua ina le tātou loko le mo le amataina le litau sanga. Greetings and talofa to you all, talofa with a smile, our distinguished guests, ladies and gentlemen. It is my great pleasure to be here today as we celebrate the launching of our Measina festival. Today is more than simply unveiling a new name, local or visual identity. It represents new beginning and a new chapter for our country and our destination. It reflects who we are and what we stand for, and most importantly, where we want to go to the future. Measina, translated in English as the utmost treasure, something that is precious, that is very dear to our hearts, precious in culture, precious in languages, precious in tradition, precious in who we are as Samoans. Measina Festival is not just a celebration of our arts and culture. It tells our visitors and the whole world, our communities, our partners, and our people, what we can expect and what they can expect from us. It creates identity that people can recognize, connections with, and remember. This celebration has shaped to our unique stories of our people, our culture, and our experience that makes our destination very special to us. It is about celebrating what makes us different from the whole world. It is our identity and character which help our visitors experience something that is unique rather than simply visiting to another beautiful destination. From today, our responsibility, it will bring our Measina Festival to life through every experience, every interactions, and every story we share. It is up to us all to become custodians of our stories, our dancers, our culture practice, and our future generation. As we look ahead, let us embrace this new identity for our continent and pride.
let us work together to build an event that inspires our people to visit, encourage them to stay longer, and leave them with memories they will want to share and live in their life. So today, let us celebrate not only for the launching of our new Measina Festival, but our people, our culture, our stories, and the opportunity behind it. Let the Te Wina Festival not just to be an experience and a product for our visitors, but something that is respected and protected by our own people. As I conclude, I would like to acknowledge the support from our sponsors, mai statou patpati mo tatou sponsors. May the Lord provide you many money to provide to all our activity as we ask for your help. Who have given their support for the festival and greatly appreciate your continued support for the government of Samoa and this event. I also wish to acknowledge the support of our development partners, diplomatic corps. Thank you for all your service for Samoa. I now officially launch our Measina Festival for 2026. Soifua mai manuia. Mori atu le whawhitai, whionga e tai o malo, tai o le atunu, o lau saunoanga mātango whie. Ia a wafo i Faailo o le tātou Measina Festival. Ia whapea le whātonu Faalauiloaina o le tātou whamoemoe. Ia mō nei a nese a tai au. Ia a soa i le tātou pōkalame, ia e walau atu noa ma le whāloalo. No whionga le tamaitai sui pāle mia. O whionga Mulipola, Ana Rosa, Mulio, ia awale o tina o le tātou ni pine, ia ma le whālia o le tātou loko. O tātou potu le nei tai au. O se amatanga fofo e o tātou Faalauiloaina. E ala tātou Measina Festival. Ia awane ia veana o se Faailo. Au se Faailo te mita ai. I lau tū, malau anganu, malau ngangana. Ma le gāwhi aluai, ma le isi o uso a tangata. Ia vea po e se Faailo te whatu lo loto ma lo whatu. Ma ia I loa ai o oe o Samoa moni. Tātou moli le atua, e tāpenanga tātou Faalauiloaina, a mata atu I le aso, tātou Salvani ma le atua, e manu ia I whaiva. Mori whaatai lau, whionga le tamaitai sui pāle mea, whionga Mulipola, e wafo I tina le tātou ni pine, ia whapea tima inga ma whautuanga, ia wāre tātou whamoemoe. Ia masalo lea ua saunoa ma paule tanoa I le whionga le ni pāle mea le Faailo to le tātou loko, ai mo le no fusilafia o tātou malo, ma le ngalo filonia le tātou mota nei, ia la avato I pesa tala pupu. Ia whamatala I fwoi winga ma le tūlanga o le tātou loko, I le ngana Peritania. Yeah, thank you, Honourable Deputy Prime Minister, for reading our logo. But just a short, brief background on the logo and the meaning behind it. Basically, the concept was developed as said by the Prime Minister, developed locally through the STA office with the help of our local partners. But basically,
embodies the true values and cultural identity that makes our destination unique, as told by the Honourable Prime Minister. The Tānoa, first of all, and pretty much highlights the sense of community and the respect afforded to our visitors, but not just welcoming our visitors, but as well within our own families, and the respect and fellowship that encompasses it. The tuinga, pretty much the identity of our women, reflecting the purity and the values of our women, and the importance of it in our culture. Tamaitai Samoa is seen as a guardian of our traditional values, therefore highlights the significance of the tuinga in our logo. And finally, our Toto and Fue reflects the importance of our language and our stories in our culture. It also encompasses the true value of our chiefs and the value of our culture within our communities and the hierarchy within our traditional villages and communities. And that, ladies and gentlemen, is just a brief concept behind the logo. But basically, it's wrapped up in love, alofa, and respect, Faalauiloaina. And of course, grounded in the values of our faith in God that we are founded on. Ia ole talapupule na le tātou logo, me Faailo atuai, wale malu potopoto le nei tai au. Ai so elo mo le tātou po kalame, ia e le matulanga whamoemoe le tātou malo e apea le eise sosoani mea tātou paanga masani po pisinisi tuma oti. Ia wala wale whaatupe ina o tātou whamoemoe. Lea la, ia wala toi mal whaaloalo, o whionga le minister o tangata tā whamai whapola o whionga whata Ryan Schuster, tulai maina o whionga, ia se I tau au atu ia sosoani fo I mai tātou company, ia tau loa ma sosoani mai fo I. Ia wale tātou whamoemoe po le tātou Measina Festival I le nei tausanga. Next up in our program, it's just a brief presentation on behalf of our sponsors. We have, for this year, we have 2 gold sponsors represented by Vodafone Samoa, official telecommunication partner for the festival, and as well as Aliki Investments, represented through their taxi brand. And I'd like to call upon Whionga Rana Jose, the CEO for Vodafone, if you can step ahead to present your contribution, followed by our fellow co-sponsor, Whionga NLA, Westerland, Aliki Investment, Mani Taxi, ia wale Molino to Sosoani, a wale Tato Festival in Nato Summer. Tātou co-sponsors mo le nei tausanga, ia o leo mau ai le tātou 5 afe, mai le Vodafone, wale sosoani le tātou Whamoemoe, 3 afe le tūtau seleni, ia e 2 afe, ia le in-kind support, ia po tātou tūlanga po tātou products, leo lea giveaway le vai aso le tātou festival. Ia e whapena fo le tātou, leisi tātou co-sponsor, ia mai le vaenga le taxi through the Aliki Investment o whionga whamina ia ua tauaina I fo I le 5 afe 3 afe tūtau seleni ia e 2 afe fo ia le in-kind support ia mo tātou products ia giveaway I le tātou vaiaso lea le tātou Whamoemoe. Hello. Ia mai spatipati mo tātou laanga I sosoani mai le tātou Whamoemoe I le nei tausanga. Aftaino o whionga le minister, ia o whionga whata. Ia ma le tātou sponsor murimuri, ia whamalulu atu, ia o le tātou supporting sponsor, ia I through le tātou Whamoemoe leo no mea, ma le tātou Miss Samoa, ia o e walaua tuai lau whionga Carl, CEO for Digicel Samoa, if you can please step forward and present your sponsorship for
through the Onomea Productions and the Anafale program. Yeah, thank you, Carl. Tusitala has kindly donated 10,000 tala in cash, as well as 5,000 tala worth of products. That will be given away on Wednesday night through the Onomea Showcase that is planned during our festival. Thank you, Carl and Kim and the team at Tusitala for your continued support. Ia masalo le wo mai le siu o le tatou whamoemoe le nei tai au, ai le mai a le tatou potonga ma le tatou whamoemoe, ia toi mone atu le whawhtai lau sunga le whawhengainga, ia wale tau sanga su lai leanga le o tāpena le ofisa te mea lofa whatau waa, ia e tau ina atu lau sunga, ia wale fio mai ma su mai e tatou soani tatou tai au, le tai au. Ia ele ta apele tatu whamoemoe, ia o lea ua tāpena ele ofisa te wha malostino mama, e pe ona whautuina e komiti, ia e Faailo atu fo I le tāpenanga o le tātou Measina, ma le awe o le whamamafa I tātou wanganu, ia o lea lea tātou le toi whangaina tātou ipu plastic, ia o lea whaine tātou tani ngā sua I tai au nei, I le tātou mailo, ia whapea le tātou niu, le ia le tamo whainga lava e wha ala matoe la langa mai tātou tūmaanga ia ma le tamo whainga lava eliminate le plastic ia wā le tātou sisio manga. Ia ma le awa ele ta ape ma le whileri ia whamalmole pe whaiona su mai ma whio mai numanei se whai se tātou photo ia ele ta ape ele tātou whamalmoe. Natural Samoa water, the taste of nature. Tano le saunoanga le whionga le lipa le mia le ni tai au, ia le hoisa watu e leo te lenga atoa le tatou Measina, ia ma le manatu I tua atu le laina toe wha lala mai tatou tūmaanga, ia le aila seisi tala e toe wha siru le tūlanga, masalo e sausi taimi ia ona wha awanoa atu voila ia o le saunoanga le whionga le lipa le mia, ia awale to le tō no kusila fia. Ia e tātou anga ilo le tātou press conference le anga le whai nisi nai tūtuangi ia o komiti nei nisi voi fontanga ma le whalo lava. Ya, tatunu le tewa fantan sidi o lela matua matatu tatu pokalami tatunu le mangai ngai mo waini fisidi ya mole sida fia le malo le tunu e misfol tatu fa funga Samoa ya le tatu fa mo le nei tai au o le wasu ia ile ingua o le tatu fa ringa ni
ia i le Measina Festival ia o le whamanatuina o tātou whatufunganga ma tātou wanganu, celebration of our arts and culture. Ia o leo i ele fuafuanga o le aso sā, aso tolu sifulu. Ia e amatalia le tātou whamoemoe le nei. O le whamoemoe amata le tātou whainga lotu, le whatinoina lea i le ora le whakasā i songi a tupulanga. Ia e whatinoina le tātou whainga lotu o le asā unua roa ia e foi. Ia le whionga li pālemia o ia foi o le teitei whono. Ia o le tātou komiti le neo tāpenanga. Ia au ari tala ina roa ia o le tātou whaalinga mua o le Measina ia i le nei tausanga a maea lea. Ia o staimi o le sauno atu leo le whionga ia lo au i le tasi o vaenga fou o le a whatino ina le tātou whaalinga le nei. Ia o leo la sauno i lo au se taimi o lumanai. Ia o na whaasolo mai loa le asonga fua o tātou tālonga whaasamoa. Ia ai maise ia o tātou o store se tatala ina i le tae au o le asonga fua foi lea o le a whatino i foi le tūranga a whaio Fatino na o mia le ao ino le siva sa moa ta mai tai e fatino le afiafi le tula lima e mai se foi o alon fa nau e fiao ina le ai la wafi ia la fatino uma mainga ia i uma mota ia o le falo le malo ia ona po le afiafi le afole ono o le a matalia i tanto tau wanga le o maulu o tatou pese fale anganu o le wala utongia ia ai mai se o le tatou string band tātou whaili a whasamoa, whatino le lea fiafiore, o le asonga fua. O le asonga fua voi lea, o le a mataele kua la whaino o tātou kirikiti whasamoa, a li i mata mai tai, ia o lea la whatino ai foi o le top 4 sa wai, ma le top 4 o poru. Ia o lea la whatino ai tātou kua la whaino le asonga fua, semi-final le aso lulu, ia ai whaino loa i le aso tofi, ia tātou kirikiti o le whasolonga lea, o tātou kirikiti Whasamoa. O lewa i e fuafuanga e whaatino e tātou malai tōna i mato o tātou kirikiti pārangi. Ia ma tātou malai e i vai lele ma le tongo. O malai o lea la lautongia mo le tātou silafia le atunu e angai ai. Ia mo le tātou whamu mo tātou kirikiti Samoa. O le aso lua, whaatino vai tātou tālonga Whasamoa lo na hiti lo na lua. Ia maise o tātou store se tatala ai. O lea o uli o tātou whawhietianga o le lunchtime show, whawhietiei lea o uli, le tūlai lima, ia o le tātou o ina foi leo le siva Samoa, ia meise le aila o afi. O nā tau alunga lea, o le hit lona lua, ma le hit muli muli, ia o le tātou tau wanga leo ma ulu, ia ma whatau pati ma sa, o na e whailawa sto tele, ia ma whatino i loa, ia le tātou tau wanga aila o afi, i le afi leo le asolua, ia o le tātou whamoemoe, o le asolulu, ia e whai asina te leo le tātou porkalame le asolulu mo le silafia i nei e loa fo le tātou utunu a ngai mai luma maoto le malo e ta tana fo le tātou cultural village le nei whaatino a tātou show mai le asonga fua se ia pa ia le asoforeidi o le asolulu le a whaatino ai ia le tātou whaalinga leo le Faalauiloaina o tātou mea tau mawha ia Samoa whaatino la le tātou nuu nei o le ngāsinga o le whaausi ia mai so le tau folo ia ma le ngasi se ino me tua lo ma le tato umu o le demonstration o tato tau mafa Samoa ia e fatino le asolulu i le tula skulu ma le tasi i se fulu anga i skulu ma le lua i le aoli suma iai fatino i foi tato tulanga o tato tau vanga ia i le aoli i le taiao ia se o i le afiafi a ole pore ole asolulu ia ole fatino i nai se vaenga ia o whaalinga o la ia o mai tai tau wā ia la tau wā toa walu lea na tau wā i le Miss Samoa ia maa matai ma le tātou variety show i le asolulu lea to tele tātou aris mai fafo o lo malanga mai ia mesi fo tātou local aris ia o lea la whaafiafia i le tātou variety show o le stofi ia o le aso leo fuafua mo le tātou tuunga fautasi o le afo le se fulu le oli o le tātou tuunga fautasi ia ma whaasolo e tātou tuunga pau ma vaalo ia i le asatofi lea ia wā foile mai moina e le tātou tunu le asatofi foile lea le whātou nui nai le whaino o tātou tālonga Whasamoa i luma maoto le malo ia meise le whaino o tātou kirikiti Whasamoa a lii mata mai tai ia ona pō foile o le pō la leo le asatofi a mata i loa leo le whaalinga lea tātou waonga leo whaingoa ina le Samoa nei ngalo e tolu a onga mai sawai leo a lautongia
ia e whātaunuina le tātou whāringa le nei o le Samoa ni ngalo, siva matala wha Samoa. Ai mai se ia o le laulauina o taratu, matala o tusi ngā solo, ma tusi ngā tala, a tamaiti a onga. Ia lewa maua e le top 4, o lea le a lau le pōrea, ia mo le sila fia foi, i whanolongo i fole tātou o tumu, ia i lantou foi, ia i le whanolongo i se tātou taratu, ia o tala le vavau, ia o lea le a tusi mai e tātou a onga nei, ia o leo lo ngā lulue ai, ia le tātou komiti, ia malimtanga ruenga o a onga, ma ngā nuu le stof, o le tawalunga le tātou variety show, ia i le pōrea, o le stofi, ia o le asporeile le tātou pokalame munimulik, e a matala le tātou float, o tātou tāwale teuina, e a ngai mai eia tātou tau teine tau wae, toa valu le a lautongia, ia e meise o le tātou tau sala o lo iei teimi nei, ngā lue whātasi le tātou komiti, ia male vaenga o le ono mea, ia meise o nā tau lo tāpina ina le misamo, ia ma ngai mai mamauta le mā loe Faalauiloaina to mai tai, ia ma whaia i le tātou lau ngā tongi, i le asu whareile lea, ia peo le pokalame a tō leo na pō leo le pō, ia o le tātou variety show mulimulik, mo le sina fia, ia e le atunu, e waku e le afiafi, ia o le alamani taimi e umai, ia o na stona i lea, ia o fuafua e whātau mui nai, ia le tātou tauwanga, ia le sa idia leo se lale lei, ia o le atunu, ia i le stona i, ia mai se foi, ia e whātino ai, ia le tātou, le taito fitu lea mo taa, whātino ai, ia i le apia pak, ia i stona i lea, ia o le alo pao o le V1 Racing e whātino lei mani noa i se umu, ia mai se o le tātou tuunga sol whanua, whātino lei le malai tona i mato, ia peo ngai eventi o leolo o tūwhatas, ia e au ai le tātou Measina Festival, ia i le netau sanga, ia o le tātou porkalame a toa lea a whaafonga mai ei, tātou utunu, ia mai se o le tātou au whasalau, ia o lo kawa a toa le vai aso a toa rono inga, o le alawa le teime te suma iai, ia a ngai mai mua masirisira, maua le tau mafa, maua le e le nao tau mafa o lo iei tātou whreinga, o lo i foi tātou la au e whātau, ia mai se o wharinga tele lea o lo tūwhatisia, e le a onga tusiata leo moenga, ia o la tau ia le la mai e wha, ia whai e lo whāta, kau e sau, so te mea tau lima, ia mai se o vaenga uma, ia e peo na pātino ina nevas, Measina Samoa, rongo winga, o mea nga whausia o tātou lava tangata, ia peo tātou pokalamena, ia le la whasulu atu ni, ofisilia mai se o fionga i alo au, i whaamanino ina pokalamene, whātino ina sa. Ia mori sila fia ele marole atunu o tātou pokalamele e lona au te lenga atolo o ilunga le tātou Facebook page ale ofisa Samoa.travel ia o leo le tātou pokalame atole mo le tātou whamoe le vai asfou ai se tuatu lewa noa le whionga i alo au ia e Faailo ina fo le tātou mori sila fia ia o le tanga luenga o inga ma la sotai ia o le lātou le whanga o ia ma whawea le tātou pokalame le sa ele sa nei amatalia le tātou whamoe ia i lātou vaenga fo i whaevangeria ia o leo lautongi ai to ono na ia se vaenga leo pe whawhiawhia lea fiafi ia se tuatu leo no le whionga ia lo au ia to e whaalautele atua i lea tūlanga Whawhaitele no whionga ia sila fia o le tātou ese whaaleanganga leo le whaie le aso sa opening. It's actually under the umbrella of the Hope Samoa. So it's a concert series 3.1. Na mata mai le 2024 ia concerti ia tu so pese le anganga ai fatu mai tamaiti mai lato workshops ina fai o le joint effort ale police, Ministry of Health, MJCA ia mang mato tanga wenga. So we do sessions with them throughout the 6 weeks, and then faongala lato sessions now saying no to drugs, say no to violence, e fatoi lato pese. E tasi lata to konseti le wa mata nei, lesi to fai lua fai savai, tasi fai at the end of the year. Yeah, of title love. Hello. Ia whaftai lau, ia talo a whape le ese whafsiri tūlanga lea, ia se tuatu lewa no le sunga ia lau fiso,
ia e Faailo atu fo'i lea o te lenga fo'i o le pokalame ua whaatatia le vaenga leo no mea. Ia wale tātou Miss Samoa po le tailinga o le tausala Samoa le vai safou. Ia mo le silafia ia e vai aso atoa fo'i lava le pokalame a le vaenga lea leo no mea wale tātou suenga le tausala. Ia amatatu fo'i lava i le aso ngafua. Ia se ia pa ia le crowning night i le aso tonai, po le fiafila tonai le taualunga ele tātou vai aso le Measina. Ai se tu atu le avanoa ia sunga ia Aukuso. Whakataitiri lau wala noa, ia e whiwhia Faailo atu o le marunga, whakataitiri ale ofisa o tangata whaumai moa, ia pe ofisa o tangata mai, ia whapea i mai ale Onomea Productions, ia ole o kalame ua ia i le taimi nei, ia pia le Faailo atu fo'i, ia ole aso ngafua, i vai aso asau, ia e amataria i fo'i ia po kalame whanga solo, e o whatasi ma tatu Measina, ia whapea ma le Miss Samoa. Aile ia o atulai le vai asfo i laso ngafua. Ia o le asfareile nei, o lo fo foi le official launch o le vaenga le Miss Samoa, ia o lo o iai foi le lato po kala patatia le mo le asfareile. Ai i le tu fatasia o le ngaluenga fai fatasia le pulenga o tangata whao se simai o tangata whao mai mo mai ma le vaenga lo no mea. O le aso ngafua o le vasfo o fatatia e fai ele lato community engagement program o lo ngalo fatasia i foi ia ma le vaenga a le tato DDA o District Development Authority i le aso ngafua o le tuina tuailo tu mai taitau vai to o balu pe o na silafia e le mamalu o Samoa au le o mona Faalauiloaina i tua i lato community se fai lato fasoa i ma lato engagement. O le aso lulu pe o na saunoa ia ai ia me se foi ia la fionga le Pursili ni mata le ai fa mo mo e tu fatasi e po kalame le a le Miss Samoa Premier Night i luma i fatasi matatu variety show i luma falun malo o le mo le silafia le tato media le tau nei o le aunga mal fa mo mo tato po kalame le ele o se tauanga po ele judge ai ni vaenga po di categories of Miss Samoa po le. It's mainly to introduce the contestants and also to showcase some of the fashion designs from fashion houses, the selected fashion houses wo umonanga lu fataselo no mea ia me se foi tato tamaitaitau wa i le polea ai o vaenga uma o le a whaamasinoina ai le tauwanga o le a whaia uma lea i le pola stonai ia pe ona atofaina i le kalena po kalame fatatia o le astofi ia o le pre-pageant interview at tamaitai ia se taimi o iluma na whailoa leo le venue e whaiai ia matulanga foi ia pe tala i tua i le public pe enclose foi ona ia i foi lato terms and conditions with their sponsors. O le sfareile ia e pe ona whaifatase ma tatu po kalame le Measina ia o le awhai ai le tato tawanga po o le tato whaalinga o tato ta'awali teu ia o le awai ai fo itama itai ma o le amatalia mai vai singano ia ma whaasawa le tato solo lumai i luma maota luma lo ia ma Faalauiloaina ai fo i tato tama itai tau wā i le o le amwhai ona o mai le atai au ia o wale tato po kalame whai o le asfareile lea ia ona whai wina ila ia lea o le tato Miss Samoa pageant i le polas to nai ma le awhai lea o le gym 1 i tona i mato ia wa amata ona whasalau whatawina o tato tickets mo le tauwanga o i le ofisa tangata whao mai moa i lunga whalang malo le ground floor o lo whatawina i tato general admission tickets ai o corporate tables ia e whafso ta i le vaenga no mea ia e whai ona maua i lato i le lato Facebook page ia pe whafso ta i hoe ia le lato team ia pe o se o tongana mo le sila fia tato mire neita au o pokalami whatatio ngā lue whatasi ai e le ofisa o burenga tangata whao mai moa ia ai mai sele vaenga le Onomea Production ma whaalo lava whaftai.
6 here tato youth groups from different different churches actually. Efakasa, Metotisi, and a few others. So there's a total of 245 young people from the different 6 groups. By the expression of interest in tour, it's at Efakasa around the urban area, yeah. And then a few of them actually came back. So Feiloaiga and so on. So ole kapopong sekile mo mua, volume 3.1. It's upon ole konseki the other 2, the 27th and 28th of November. Usaba amulolai December 11th. Upolu ato elua ya sabai lua ya upolu after. After ino fiona. Kaman bole laga. Ini mai ngol ko kalame le Measina pai fatauba. Ya, tai ore tatou talonga sa mo ye fataubanga sia ino le afi ya e mese ore langa ino le ato le mahilo o vaenga umai e toi le langa mai tatou o tatou taubanga i o le maururu sa fataupati o le taubanga le la ila afi ya o le tatou pese sa mo fare nganu ia man tatou string band o vaenga ia le fataubanga ia mo le tatou Measina le tau sama. Martaina fiona le sina vai ngolo sigi tu langa. Wa e fiona ia ni wa Faailo nga fa ko no tu langa ia mai talonga meso ma u. Ia ole tulanga ia tatou Faailo nga mo silfia ia o se temi ona fa ma tu ma tu le mo le silfia le o lo fa ma tu ma tatou Faailo nga temi ne ia ona tu ina tu le mo silfia ra te le uma tatou e tatou miria ona tulanga o le tu fa si pe o tatou paketi ia mesi fo o tatou tu ma fa tasi ia lo tam fa pe fa ma tu tatou au le sore e fa tino singa pe por tatou tu ma fa tasi ia fa ma tino e foi tulanga o tatou Faailo nga ia ara fa o tulanga tatou miria se taimi ia le au te lenga uma o tatou Faailo nga ia o tatou tau vanga uma nei o le fa tino e fa foi mari ke kiti fa Samoa. Se feli taimia ai mai seo tulanga le tunga so fa lua lo fio. Ore peono o eventia le no fa po muli peona yele tai to fitu mo ta o le tunga so fa nua o tunga va a foi pa rangia va ole o lo fatino la mena to sos o lo fatino la mena to kalapu ia tulanga le paula var mele mana o ku ko por kalame o tatu ai le o ia ina le tatu komiti le Measina o tatu fautasi e lima fautasi le ua le ana se pepa le taio nei o le va o le lua va mai manono o tava sina mai sa lua manono i o le telefoni o le vai no mai freu manono o le avivi mai toa mua li torina mai toa mua ia male a pia maroon le va ale o pia o le fai o pa mai le va o tolo tamoli mai savai ia ono tutuangia o lo yetu pulanga mai so le afioanga ia e fatino ino nisi o lato nga ruenga ia pe o le talia tule tanto i fa siri o pau ia e fata tu pau le o ia terminei ia o le sila foi ia fai ise pau se so ka comia o fi o lo ka kana le vamo e mai foi alo so pau ia awai ia ide ai sia se si le male mo kai le sai kai mo o le sami ia a tulanga nei o ka fai la veto le langa mo si fi o to so fo o le no suma lima to sanga ta tu tas o nale te ta ye na o ia o tu to sang fo ia o tiling pau mani va alo ia to fa tino e miso ta to kulula ta sia ia e va tu ye le tu ta to wola ia nei te ta to le o dia to sang fo. For you, so sorry, my tattoo for my native sanga. Ia mo sila fia to lua tatou gold sponsor le ua tu malela tu tau au so sorry tatou pulenga male tatou malo wale tatou fa mo le Measina ia le tatou gold sponsors e lua ia o le company malo sia le Vodafone
le o tu mai le latou sosoani e le value e lima sfuluafe ia e tolu sfuluafe le seleni ia e lua sfuluafe o loa ia o loa ia o le fuafua e tufutufaina i tatou pamoemoe le ma te lava tatou variety shows ia faapea tatou faafiafiaga ia ama tatou lava le asogafua ia e tusa foi lava la ma le company malosi a le taxi fionga ia famuina ene le ia e tolu sfuluafe foi le seleni e lua sfuluafe foi ia le oloa le value o tatou oloa ia le foi la fa spot prices uma lava ma tatou lava le asogafua sa ia pa ia le asfaraile ia ele ngalo ai fai titi foi le sosoani mai le company le titi sao o le langolango le titi sao ia patino lava lea i le tatou ono mea ia ma le latou famoemoe lea i fuafua mo le asolulu e peona saunoa tuele afioga ia ai ia po le premier night ia le ua tauao mai e le titi sao le sefulu afe ia le seleni ia faapea le 5 afe o loa ia e tufauina uma foi lava la o loa ia i le pō lava lea o le asolulu so le aotelega o le tatou sponsors ma tatou vaega o fesoasoani ma le tatou famoemoe ia e fitu sefulu afe le tatou seleni ia e 5 afe le value o tatou oloa ia o lea la e vatu o le taosaga le mamalo o le tatou atunuu ia e 5 afe ia le value o tatou oloa mai le taxi o le phone ma le titisao ia o le a tutufaina ma fai tauvaga o tatou spot prices i le tatou mamalo o le aumaimoa ia la faatasi mai foʻi i tatou faafiafiaga o looloma mo e ama tatou le asogafua se ia pa ia le aso faraile ia o le silafia foi ma le atunuu ia amatalia atu foʻi lava le asogafua ia tatou food stalls e pe ona faatatia foʻi le vaega le tatou faafiafiaga o le sisigafua ia o le a tapunia le tatou kapaka le itu agavale o le tatou fale o le malo ia e o lenā le a fai ai tatou food store faapea le tatou fale ai se tulou ia ua lava le taumatutaga o le tatou malo o le aumaimoa ia mai ai foi o le a ua mai e tausinio le tatou faafiafiaga o le Measina lenei tausaga ia e Faailo atu foʻi le mamalu le atunuu ia o le tausaga nei ia e toʻalua lava tatou ausiva ia o mai mo malaga mamao mai fafu ia mai Australia uma tatou ausiva ia over le selau tagata ia o mai e faafiafia le tatou faamoemoe lea ia o le Taine Academy ia o se tasi foʻi o ausiva i lalo lava ia e o loa au ai foʻi lava ia le siva faasamoa faapea ia siva faapasifika ia se tasi foi lava alo le atunuu ua aumau i melepone i Australia o le fuafuaga la ia e o le aso faraile nei e taunuu mai ai ia e ai foi latou community outreach o loo fuafua ai o le vaega la lea le Taine o loo i ai le latou showcase i le aso lulu ia e totonu e le totonu le tatou pokalame e Faailo atu pea o le latou faamoemoe lea o le fuafua e fai i le siva afi ia e fai ai le taumafutaga ia faapea faafiafiaga mo le tolu i tula o le latou showcase lona lua ia e faataunuina lea i le vaiaso uloma atu pea uma le tatou Measina i le manumea hotel ia e tusa foi lava e mau ai le taumafutaga ma faafiafiaga lea ausiva o le tatou ausiva logalua ia o alo foi lava ma fanau Samoa o mau i Brisbane ma Gold Coast o le King Siva Academy ia e ova foi lava ma le toʻaselau le tatou au faafiafia o loo malaga mai ia faapea le aumaimoa ma le autapuai ia o e tusa foi lava la le vaega lea o le latou lava naunautaʻiga e le o totogia le tatou komiti po le malo ia o le latou lava no faitalia ma le tulaga e fia auai mai le tatou faamoemoe ia e lagolagoina foi le tatou pokalame ia e maise le toe connect o la alo me fanau laiti a le tatou atunuu aumau i la atunuu mamao ia i tatou aga tumaga faasamoa pe o le augaga aute o le faiga malaga mai a tatou ausiva nei ia e toe faamaoni ai foi le saunoaga le afioga le palemia ia o le tatou o le tatou faaliga lea o le Measina lenei tausaga ia e lē na o le tatou faapea tulaga e soasoani ai auā tagata mai moa mai fafo ia e mese foi le toe faamanatu i tatou aiga ma uoloa mau i fafo i atunuu mamao ia e mese lava tupulaga ua tautuatiaʻe mai e lē o iai se latou piitaga pe le o iai te se latou connection i latou faasinomaga i le tatou tumaga ia e toe malaga mai e toe fanufanu ma toe faapipii auti ai le agaga o le tatou aganuu ia e mese lava le tele o luitau o le olaga i lenei vaitaimi ia o le tatou aganuu lava e toe maua i le fafō nei faafitauli
ia ma le faalauiloaina faafetai pe le ini faafesili ia faafetai mo le faamanatu le vaega lea ia i saolileia o le aso foi lea o leo le a faatino ai le tolaulouina o le faaiuga o le tauaga aai mo le silafia o le tauaga aai o le ni tausaga o le ufaatino i tumālō o le ufaatinoina i nuu a le ufaatino i tumālō e 5 suna tasi o Samoa ia o lea le alauina i foi togi uma ea foi asisiga ia a le tatou komiti na faatautaia le vaega lea ia o le alai e laulouina i le asfaraile lea tatou laugatou ia tatou tumālō le ua mautinoa e maua latou faailoga ia masalo le sei sifsili tatou mira mo le toalenga na fartai tele lava le paia malu tatou au fasalalau nei tae au